Inspesaun Jerál de Jogos apelu ba sidadaun sira atu hato'o keixa wainhira iha ema balun kontinua hala'o jogu online. Reuniaun Konsellu Ministru kuarta semana ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministrus, Agio Pereira, hodi determina kanselamentu lisensas ne'ebé fó ba operasaun jogus no apostas online. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, Inspesaun Jerál dos Jogos nu'udar órgaun reguladór ba atividade jogu iha rai-laran, husu ba operadór jogu online sira atu taka totalmente atividade sira, no mós husu ba sidadaun sira atu hato'o keixa wainhira hetan operadór jogu kontinua hala'o nia atividade. Inspesaun Jerál dos Jogos konvoka konferénsia de imprensa ida-ne'e fó sai kona-ba desizaun Konsellu de Ministru ne'ebé hola iha dia 1 de outubro, relasiona ho kanselamentu ba lisensa operasaun jogus no apostas online. Ho razaun ne'ebé alega tuir konteúdu rezolusaun ne'ebé ita hotu bele asesu. Inspesaun Jerál dos Jogos nu'udar órgaun reguladór ba atividade jogus iha Timor-Leste, liuhusi konferénsia de imprensa ida-ne'e, hato'o no divulga desizaun Konsellu Ministru ba públiku em jerál katak hahú horisehik ba oin, atividade jogu online ne'ebé hala'o liuhusi konsesionáriu sira taka ona no labele halo tan atividades. I liuhusi ita-boot sira-nia prezensa ba loron ohin, publika ba iha média, publika ba ita-nia públiku, ba ita-nia sidadaun sira, ita-nia autoridade lokál sira, para atu nune'e kontrola ida-idak ninia suku, ida-idak nia bairru, ida-idak nia aldeia, karik iha ema ruma, sidadaun ruma maka halo prátika nafatin atividade jogu online iha ita-nia sidade Dili laran, no mós karik iha munisípiu, halo favór, informa kedas mai iha Inspesaun Jerál dos Jogos, no mós polísia, PCIC, para ita halo kedas kontrolu, para atu nune'e bele prevene atu labele mosu tan iha atividade ne'e iha ita-nia rai. Jogu online hitu mak hetan lisensa husi Inspesaun Jerál Jogus, maibé daudaun ne'e iha jogu online haat mak hala'o atividade hanesan ARL Capstat Unipessoal LDA, Frandas Dutel Unipessoal LDA, Amizade Centro Online LDA, no MGX Mojo Jakar LDA. Fó hanoin fali katak rezolusaun governu nian hodi determina kanselamentu prosedimentu lisensiamentu sira ne'ebé la'o hela no bandu lisensa foun sira ba tipu atividade ida-ne'e, haree ba risku sira ne'ebé identifika ona ba nasaun nia seguransa, estabilidade sosiál, integridade ekonómika no reputasaun internasionál. Diploma ne'e mós estabelese revizaun ba lejizlasaun aplikavel, liuliu Dekretu-Lei númeru 6/2016, loron 20 fulan Abríl, ne'ebé regula setór ne'e. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.